Nws tos tau xya hnub ntxiv thiab rov tso dua ib tug nquab ya tawm mus saib. Thaum yuav tsaus ntuj, tus nquab thiaj kwv tau ib rev nplooj txiv ntoo roj ntawm nws tus kaus ncauj ya rov qab los cuag Nau-es. Thaum Nau-es pom li ntawd, nws thiaj paub hais tias dej nqig ti av lawm. Ces nws rov tos tau xya hnub thiab tso dua ib tug nquab ya mus saib dua ib zaug ntxiv. Tiam sis zaum no tus nquab tsis ya rov los lawm. Nau-es hnub nyoog muaj 601 xyoos, rau lub 1 hlis ntuj hnub xiab 1. Hnub ntawd dej nqhuab tag nrho huv tib si lawm. Nau-es yaws tej vos uas vov lub nkoj, tsa qhov muag saib ib ncig ntawd thiab pom av twb pib qhuav lawm. Ces hnub 27 lub 2 hlis ntuj lub ntiaj teb no qhuav tag nrho. Vajtswv hais rau Nau-es hais tias, koj thiab koj poj niam, koj cov tub thiab koj cov nyab cia li tawm hauv lub nkoj no mus. Nej coj tag nrho tej tsiaj tsis hais tsiaj nyiag, tsiaj qus, nab, qav thiab noog huv tib si nrog nej mus, kom tej tsiaj ntawd huam vam mus puv ntiaj teb. Yog li ntawd, Nau-es thiaj coj nws poj niam, nws cov tub thiab cov nyab tawm hauv lub nkoj mus. Tag nrho tej tsiaj loj tsiaj me uas nyob saum npoo av, tej noog uas ya saum nruab ntug, nyias ua nyias ib pab tawm hauv lub nkoj los ua tsheej pab tsheej npoj raws li nyias yam tsiaj rau sab nraud. Mus mloog txuas ntxiv tau ntawm tus YouTube sau hais tias Dab Neeg Hmoob thiab Thailand AI no nawb. Thiab pab nias tiv tam pub rau kuv thiab os, ua tsaug ntau ntau os.